Nijang Karbiang long arlo rong khang emisi constituency ke parlo hongkram Robi Singh Kro rong amikar Mohon Terang ke damtang penanganan ningkan pen keso kachelong loga jok ahema sorla pen adonara batum pen se kachelangji aphan Karbiang Autonomous Council along kerap kachohang pon Muni da kai long keso kachelang son thot kiduk kisung abilo ati hem tunisia long jongsi inut bak so tanglo pulo tangte angton keso labason si nang mandet lason si lakha phorong khang emisi constituency arlo hongkram Robi Singh Kro rong amikar Mohon Terang alang likedam tang ningkan hini so sepen Melina keso kachelong loga jok si kachelangji aphan penangan kachebor I pon lo bonda keso kemiang thek avedet si non ponta meun edet anpin lo bangso jo alang litum pen tim Karbiang long kachari pon abang phu mate ning keme pen kanghon kapachetang thek abang phu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang aphan si towar chulang pon lo pusi kisodet Mohon Terang achor kache singnar pipen chuning report Kiso jada bang nang li achor iglo ma kala iglo tanda komen tu pen sela bang so kiso ke long iglo nang li hansa kan ni do kai ko bon sar ko pia kiso lo tanga ko so na kiso ni chini de lo aphan ga phek long tam meg du po yal he sa tu je pon ham ren je pon lo mati ma ki chuda ye gun dit so ma ke no ga bisi dam thore tang te la son ki thurun e burun e ni ko an bak dolo ba chekloyon ko an bak si dolo la pason do ko bon he sar tu so ka i ho ke unang ma la so i tang de pe mi de lo kan de tang te la bang so ni li ab tu man tu ni ri du no la am ke thie ke ding tu man ta nang rab ji ma po la no i son da ke ni ya kong be de ma che la che de lo alam ma ke sar tu halapu amun pi moinai hi pi pen ke than pona tengke alang lidum keso kachelangji aphan pura ningkan hiniang bong penangan na sonamung chepadoi pontang lo bonda keso abang ke miun edet lo pusi than pon ni li lok hai so det walam senang litum hanang phai glo mane nang chuning ri glo he nang litum hanta mane ni lok hai keso ningkan hini lo an mesen ke nilitum ta longli bilang anta chepadoi lerlo mane si ke chilang lok si ane non ke longli bilang chepadoi na ita avidet lo la si CM Saraphan stame Karbiang long Autonomous Council CM Saraphan stame nilihin pensioning di bangke nilitum phanang ra vek ha kuya sinili hin pensioning ri lo lasi Mohon Terang keso de bang phu aphan keso kachelangji aphan pura komat ne abang phu bang phetum ning ke me pen kerapji ning hang pulote Mohon Terang achor sangpi kache singnar pi la screen along ke paklang pon a number 74350 10000 782 IVC code PUNBORRA GB along palelote long ik popusi kachuning ripen pachini pon Mohon Terang so ben protap Qatar Karbiang long life